O mladosti i starosti. Niko nije sujetan na svoju mladost, niti se osjeća da je presrećan zato što je mlad, a svako je naprotiv i nesrećan i očajan kad je star. Reklo bi se po tome da su sreće nerazgovetne, a samo nesreće očevidne. Međutim, stvar je u tom što ne znamo u mladosti šta je beda staraca, kao što dobro znamo u starim danima šta je bilo blaženstvo mladosti. Zato ljudi smatraju starost svojom nesrećom, a žene je čak smatraju i svojom sramotom. Mladost, to je bogatstvo i kraljevanje. To je čar telesne lepote i duhovne svežine, lepota fizičke snage, beskonačnost nadanja, raskoš u planovima, od kojih je svaki ogroman i bezmeran i od kojih svaki izgleda verovatan i kad je nemoguć. Mladost, to su radosti prečeste i prenagli, svi izbori optimizma otvoreni, a san stavljen iznad istine i ljubav iznad života. To su namere od kojih su uvijek polovina herojskih, a polovina razbojničkih. Mladić, to je zaverenik, a mlada žena, to je ustaš. Svaki je okvir uzak i svaka se reka daje preskočiti. Svaka ideja je prestarela i svaki autoritet nasilje. Svi su ljudi suparnici i sve su nesreće samo ljubavne. Svaki je zakon tiranija, a svaka je utopija ideja. To je mladost. Ali taj život u paradoksu i takva obest u iluziji učini da se zatim sve stvari počnu da s godinama postupno smanjuju i da najzad čovjek padne u očajanje, tim veće ukoliko je mladost bila potpunija i san o životu razuzdaniji. Najveći deo ljudi koji su bili nesrećne mladosti napuste život s uverenjem da su samo oni bili nesrećni, ali da sreća ipak postoji. Međutim, najveći deo vrlo srećnih u životu svrši verujući naprotiv da je život komedija, a ljudi komedijaši. Starost je odista najružnija stvar na svetu. Starost nije samo posljednje doba ljudskog života, nego starost znači bolest. Star čovjek, to je degenerik, a starost je nakaza. Starci su toliko smetnja da je bilo naroda u kojem su starce u izvesno doba starosti kamenovali, kao vešce i vampire. Naše doba je pravednije. Uostalom, danas se niko i ne priznaje stari. Merilo za mladost i starost sad je manji princip fizički nego princip duhovni. Najzad i srećom starost je bolest samo glupih ljudi i ružnih žena. Za umne ljude i za lepe žene ne postoji starost. Uman ne sme ostariti, a lepa žena ne može da ostari. I lepota se samo menjaju, ali s vremenom ne propadaju. Ko je jednom bio odista mlad, taj ne može postati odista star.
kao što čovjek koji je odista pametan ne može postati glup. Može čovjek propasti bolovanjem, ali to može i kad je mlad. Tako je filozof Ksenofont živeo 100 godina, a Pitagora skoro isto toliko. I božanstveni Platon je živeo vrlo dugo, jer je navršio 9 puta 9 godina, što znači množenje broja koji su onda smatrali najsavršenijim, a navršivši 81 godinu, taj mudrac je umro na sam rođendan. Zbog ovog se slučaj Platonov smatrao kao savršenstvo i života i smrti. Čak i pesnik Sofokle je živeo 90 godina i napisao 120 tragedija, od kojih nam je sačuvano svega 7. Plemenite stvari ne stare, nego samo promene izgled, često čak i na lepše. Lepota ima sve sezone kao i priroda, ali nema sezonu propasti, kao što je nema ni priroda. Zlato ne stari, jer je plemenit metal. I pentelejski mramor ne stari, jer je plemenit mineral. A Platon ne stari, jer je plemenit duh, kao što ni lelije ne stari, jer je plemenito srce. U starosti se prokažu na licu karakter i duša čovekova, kao što se prokažu reljefi jednog brega tek u zimu kad izgubi šumu i potpuno ogoli. Ima lica koja sa starošću dobiju nešto svetiteljsko ili mudračko, druga mučeničko i bolesničko, a treća životinjsko i zversko. Znam rđavih ljudi i rđavih žena kojima se u mladosti nije raspoznavao na licu njihov karakter, jer je mladost svagda i u svemu jedna neizmerna lepota. Ali ta su ista lica dobila u starosti izgled odvratan i užasavajući. Crte zločaste, pogled krvnički. Tako i čudi sva osjećanja dobiju u starosti samo njihov otvoren i očit izraz. Umni i blagorodni ljudi postaju divni starci s kojima je radost dolaziti u dodir. Neko ostari kao zlato i mramor, a neko ostari kao cipela. Prostak kad ostari, postane rugoba. Zato starost kao ogledalo prokaže šta je čovjek bio unutrašnji cijelog svog veka. I onda dok je maska mladosti mogla još da prikriva svu nakaznost koja je stajala iza nje. Treba imati mnogo mudrosti pa znati ostareti bez ružnoće, bez pakosti i bez tuge. 3 kobne stvari koje idu zajedno. Ima čak način da se nikad ne ostari. Menjati zemlje, žene i knjige. Ili menjati bar jedno od to 3. Treba biti naročito u društvu mlađih od sebe. Starci često govore o bolesti i o smrti. Najčešće o nesanici i o rđavoj digestiji. A mladi govore o ženama, o borbama i o večno novim planovima i namerama. O svemu što za starce odavno više ne postoji. Starce u njihovoj porodici podmlađuju deca, ali starca samotnika može samo da podmlađuje društvo. Nesreća je sačekati stare godine s mladićkim navikama, za koje se nema više snage i na koje se više nema prava. Treba zato izrana izmišljati jednu strast za starost, makar to bila neka nauka ili kakva manija. Svakako druženje sa starcima svojih godina, to je druženje s bolesnicima.
Čovjek ostari slušajući starce, razboli se slušajući bolesnike. Istina, ni godine ne izražavaju tačno čovjekovo doba. Postojale su na svetu mladosti i starosti i pre nego što su ljudi svoj život prebrojavali, a verovatno da je takav život bio srećniji. Uostalom, neko je pravo rekao, da nema brojeva ne bismo znali koliko nam je godina. Jer mladost i starost ne znače isto kod svih ljudi. Ima mnogo njih koji nisu znali ni za detinjstvo, ni za mladost. Bilo zbog svog temperamenta, bilo zbog proživljenih gorčina. Zato ljudi nisu istog doba, ni onda kad su istih godina. Ima mladih staraca, kao što ima mnogo i starih mladića. Čovjek se ne osjeća starcem dok god mu žive roditelji. Zatim drugče se osjeća starcem čovjek 50 godina koji ima i dece, a drugče čovjek istih 50 godina koji nema dece. Osjećanje starosti često stoga ne postoji u čovjeku, nikad naiđu duboke godine, nikad telo počinje da konačno malaksava. Ima ljudi koji po jednoj unutrašnjoj sili neće da budu stari, kao što drugi ne priznaju da su bolesni. A ovakvi nisu odista nikad ni stari, nego samo nemoćni, ni bolesni, nego samo oslabeli. Savremeni kulturni čovjek sve manje priznaje starost, jer svoj život meri više duhovnim merilom nego fizičkim sposobnostima. Zato današnjom Evropom upravljaju starci većma nego što su upravljali i starim Rimom.